De nuestro canto popular. Hoy nos convoca la canción criolla en las voces de Ana Frías y Oscar Gómez. Hemos visto en el comienzo del programa de hoy a Lucía Cerezani en De la huella larga. Ahora les quiero presentar a un cantor surero.
Con ustedes, Oscar Gómez. La cifra, ritmo de la provincia de Buenos Aires, de Don Domingo Veró, Cosas del Tambo. Valerío de Ternero, Valerío de Ternero, a las 2 de la mañana, lechuza que hace campana y alboroto del ostero, milonga de los luceros que al alba le hace cosquilla, corral de muchas varillas que lleva el nombre de brete, espera de la gran siete y mover de carretilla. Un apellido importado, un apellido importado que puede ser el Recalde, y entre la espuma de un balde, dos chorros que se han clavado, un palo que se ha estirado como un brazo colosal, que de puro servicial sostienen alto al farol, como dos gotas de sol que alumbra todo el corral. El ocho de una manera, el ocho de una manera que acollara los garrones, muchachos que a los tirones con los terneros pelean, una vaca que se arquea, un rabo que se enarbola, manco de una pata sola amarrado a las verijas, 10 tarros con 2 manijas que esperan haciendo cola. El sol sale despacito, el sol sale despacito, alumbrando el horizonte, y dejando a un lado al monte, va buscando el infinito. Villalonga al trotecito con los tarros bien tapados, gorra con pelos pegados, una siesta, unos amargos, sueldos cortos, días largos y almanaque sin feriar. Muy buenas tardes. Muy bien, muy bien. Logró los aplausos. A veces son lerdos acá, le cuento. Sí, ¿no, Mariana? Bueno. Sí, sí. Es muy buena señal. Me gustaría saber por qué el canto surero. Bueno, el canto de la llanura. Lo que pasa es que vengo ya de cantores, vengo de hombres pialadores, y crecí en el campo, viendo las tareas rurales, viendo enlazar, pialar, domar. Domar, dije, no jinetear, claro. Domar. Amansar un caballo, ajá, ¿no? Hacerlo de tiro, hacerlo de silla. Y ¿lo has entonces, hecho vos, eso? Eso lo he hecho de chico, uh-huh, teniendo 12, 15 años, ¿no? Con mi abuelo, que fue el que me transmitió todo esto, ¿no? Él fue el que, digamos, sembró en mí esta semillita del canto de la llanura. Y bueno, también tengo familiares con un tío, Pedro Casado, que es un concertista conocido. Sí. ¿No? Y con él aprendí todo lo que es el canto de la llanura y abrazar el canto de la provincia de Buenos Aires. Bueno, seguimos escuchando un poquito más.
Bueno, bien. Después seguimos charlando. Bárbaro. Gracias. De Domingo Veró también, un hombre criollo, que estuvo mucho tiempo en la provincia de Buenos Aires. En esa época, las chatas que acarreaban normalmente, generalmente acarreaban bultos de lana, iban con 24 o 20 caballos. Y Domingo Veró escribió esta milonga que dice así: viene arrimando una chata que sigue un caballerizo que montado en un petizo va detrás de la culata. Parece que el sol lo achata o es el peso del sombrero. Ya se abre un torniquetero y entra en el campo a cargar, porque viene a levantar la cosecha del potrero. Esperando que los hinchen y que ya cargue su dueño, un ladero se echa un sueño y las roldanas del linche, sin dejar de hacer bochinche, no se pueden quedar quietas. Las bolsas como maleta van subiendo sin parar hasta llegar a formar dos filas sobre la aleta. Y luego a los barquinazos y al ruido de las cuñas clava un varero las uñas como para hacerse pedazos. Al sonar de latigazos como tiros de pistola, un varero se hace bola y se afirma el cadenero como gato cocinero que lo tiran de la cola. Rumbeando pa' la estación, un día que había cargado, se tuvo que hacer a un lado pa' darle paso a un camión. Y desde aquella ocasión quedó atrás y se ha perdido. El asfalto no ha podido resistir todo su peso y se quedó en el espeso polvaderal del olvido. Hoy está pa' gallinero, pero cargada de gloria, y ya ha pasado a la historia su pintoresco letrero. Todo el lujo de su apero se fue con ella también. Ya no cruza el terraplén la chata de lobería que en otros tiempos solía cruzar con rumbo al queque. Muy bueno. Vos sabemos que, bueno, de tanto cantar a otros autores, también se te dio por hacer canciones de tu autoría, ¿no? Sí, algo he escrito, sí. ¿Y las has grabado? ¿Tenés alguna grabación? Sí, tengo una grabación
que la grabaron la estancia de José Hernández en Mar del Plata y otra parte en La Blanqueada. Muy bien, entonces para que el que quiera tener algo tuyo ya sabe que tenés una grabación, bueno, alcáncela, cómo no. Ahí nos están acercando. Este es el CD que tiene Oscar Gómez. Muy bien. ¿Qué temas componen el disco? Bueno, hay la mitad de la parte de ese disco es todos temas míos, ¿no? Muy bien. Sí. Veo también de Atahualpa Yupanqui, ¿no? Sí, Martín Castro, que dicho sea de paso, sabemos los que te conocemos que tenés mucho de los temas de Martín Castro. ¿Por qué elegiste a Martín Castro? Martín Castro, bueno, porque tuve la suerte de conocerlo. Martín venía todos los meses a la casa de mis abuelos, donde se reunían payadores como Roberto Airala, Walter Mosegui, bueno, varios, el Indio Vares. ¿No? Y bueno, se hacían guitarreadas que empezaba el sábado y terminaba el domingo a la tarde, ¿no? Sí. Entonces, bueno, ahí lo conocí a Martín, ya siendo ya un hombre grande, y yo era en ese momento un muchacho que cantaba las cosas de él y a él le gustaba que yo hiciera los temas de él, ¿no? Sabemos que tenés en el repertorio La Duda, ¿no? La están pidiendo, ¿eh? Así ¿La que, Duda? Sí, La Duda. La Duda es muy famosa en vos, así que ¿la podemos escuchar? Bueno, sí. Bueno, gracias. Bueno, ya que pidieron La Duda, tuve yo la suerte que cuando yo cantaba La Duda la escuchaba el autor. Y bueno, él decía que era el referente más pequeño que tenía que cantaba sus cosas. La Duda de Martín Castro. Como supe les diré, vivía espiando una duda, huella de una burla muda, que mucho tiempo rastreé duda que yo la cambié, que yo mismo descubrí, y cuando la conocí, quería desconocerla, negarla a gritos, no verla, volverla a sacar de mí. Tenía dudas de almada, sin ver ni hallar otra prueba, más que la sonrisa de Eva y una profunda mirada. Nunca le oí decir nada, pero el silencio habló igual, el de mirada sensual, y ella indecisa y sonriente plegaba distraídamente los bordes del delantal. Después de esa escena muda que vi de entre Almada y Eva, nunca yo tuve otra prueba que superara mi duda. Siempre la sospecha muda atormentaba mi ser, y tentado por saber, un día yo urdí una trama y le descubrí a mi dama la falsedad del querer. Una vez maté un potrillo y algo se cruzó en mi mente cuando la sangre caliente cubrió la hoja del cuchillo. Di un salto en mi doradillo, para el rancho me marché, a la carencia llegué con el cuchillo en la mano. Como ensayado de antemano, secretamente le hablé. Le dije, tomá, limpialo,
porque allá en la bajada peleé con mi amigo Almada y como hombre lo maté panza arriba, lo dejé por indecente y zafao. A mí me dijo el malvao que conmigo eras infiel, que tu amor era de él y por tu honor lo he matado. Tomó el cuchillo azorada y sobre la parte roja cubrió de besos la hoja diciendo desesperada: esta es la sangre de Almada, Almada mi único amor. Yo tragando el sinsabor y ella clamando su amante. Compartíamos dos instantes los dos del mismo dolor. Le dije encontré quebrado el potrillo de la overa y para que no sufriera con este lo he despenado. Por él no tengas cuidado, que si hay una herida aquí es la que me has hecho a mí al saber que eras de Almada. Porque no hay peor puñalada que la de perderte a ti. Dudas que vive escondida, mejor es no esclarecerla. Muchas veces por saberla se llora toda una vida. Siempre una duda sabida nos deja una cicatriz. En mi vida hubo un tris que oscureció mi pasado. Mientras yo vivía engañado, era el hombre más feliz. Bueno, con este tema es la muestra de por qué elegís a Martín Castro, porque tienen un argumento tremendo los temas que él tiene, ¿no? Bueno, entre el canto también tenés otro arte, que es el del recitado, ¿no? A veces sí, bueno. El tema del recitado lo he abordado porque con alguna final del pre-Cosquín, en Cosquín no hay canto surero, uh-huh. Hay recitado y costumbrista. Así que fui a participar con bastante éxito y bueno. Como que te obligaron a ir por ese lado. Sí, por ese lado. Pero lo haces muy bien, porque uno bueno. Puede largarse a hacer algo, pero que no le sale. Y no. Sin embargo, es como que eso también lo tenés incorporado en vos. Sí, sí, me gusta, por ejemplo, que decía el relato del campo, el relato del hombre de campo. Como conozco las costumbres, claro. Entonces es, para mí es una vivencia. ¿Tenés algo cortito como para mostrarnos un poco esa faceta? Bueno, sí, Achando los alambrados puede ser de Martín Castro. Bueno, lo escuchamos entonces. Una tarde entre dos luces de su zaino malacara, se apeó frente del juzgado Serapio Telmo Miranda. Era un gaucho alto, fornido, de sombrero de alas anchas, blusa negra de merino, bombacha obrera, bota alta, cinto tejido de tiento y un largo facón de plata. Vengo porque me han citado, dijo con cierta arrogancia. ¿Vos sos? Repuso el alcalde. ¿Serapio Telmo Miranda? El nombre y apelativo, el mismo que viste y calza, han llegado a mis oídos mentas de tu mala fama.
que no hay alambrón ninguno que no le hayas metido hacha. Vos sabés que en esos campos hay mucha hacienda, baguala. Y vos, que te abrís camino porque se te da la gana. Esa sorda cobardía no cabe en un alma gaucha. Voy a contestarle al hombre y a la ley que me demanda. Yo soy hijo de esta tierra, un engendro de su entraña. Ella me formó en su vientre y me acarició en la crianza. Palpitan en mi existencia fibra de ombuses y talas, de la sustancia del pasto a la fibra de mi savia. Por cada alambrado que estiran, comprendo que me separan del corazón de los míos y se divide mi raza, que de mi madre me alejan y empiezo por añorarla. Los alambrados lo agringan y le transforman el alma. Los alambrados achican el amor a Pachamama. Yo soy de origen indígena, mi madre también indiana, mi abuelo, mi bisabuelo, hasta el nacer de mi raza, que engendrara el fecundante vientre de la tierra incaica, formada entre la simiente de la flor y de la fauna, y todo cuanto palpite bajo la azul lontananza. ¿Cómo pueden vender, digo, un retazo de mi pampa sin cometer el delito de hacer una venta falsa? Si la tierra no es de Naides, ¿cómo pueden negociarla? De haber un dueño, es el indio, que es la tierra en cuerpo y alma. Después del indio no existen más dueños que el sol y el agua. Por eso que con mi corvo donde quiera me abro cancha, porque el intruso se empotra entre los campos que alambra. Y ya no queda un retazo para clavar una estaca, para que aten los caballos los huérfanos de mi patria. ¡Basta! ¡Basta!, repuso el alcalde. Me has dado una lección sabia. Yo también soy argentino y llevo un indio en el alma. En los campos de batalla blandíes blancos con mi lanza al tropel de los baguales en la larga guerra gaucha. Ya mismo, amigo Serapio, monte sobre el Maracara y entres a andar por lo suyo, porque es suya la campaña. Desde el nacer de Usaía hasta el confín de la Quiaca, del pie de la cordillera a las orillas del Plata, y los rumbos que lo lleven al corazón de la pampa. Muy bueno. Recién nombraste Cosquín, ¿no? Pero anduviste por otros escenarios. Contales a la gente, ¿por dónde pasaste con este canto surero con el canto y el recitado? Bueno, muchos escenarios chicos y algunos muy lindos, más grandes. Tuve la suerte de representar a Marcos Paz en Ayacucho el año pasado, donde salí segundo, de la mano de Fabián Fretes. Y bueno, y después estuve en Varadero este año, donde también fui finalista en Cava, en Buenos Aires, en Capital. Y bueno, fui a representar a Capital Federal y salí también en Varadero, segundo. Y bueno, está cerca el primero ya. Estoy ahí nomás. Sí, ¿no? En cualquier momento, este año se te va a dar. Este año. Ahora nos despedimos cantando con Oscar Gómez y luego vamos a un espacio publicitario y seguidamente el árbol que tú olvidaste, en la voz de Silvia Adriana. Una nube encapotada, y allá en la comba un recorte, y allá en la comba un recorte. Para el lado del norte, bosteza la madrugada, bosteza la madrugada.
reventa un trueno y ahuyenta una bandada de teros, una bandada de teros. Y alborotan los horneros, presagiando la tormenta, presagiando la tormenta. Que grigen toldado el cielo, la lluvia regando el suelo, le da vida a los sembrados. Abre brecha un refusilo y el viento apunte a un estilo que silba en los alambrados. Ya se largó el temporal y no da tregua un momento, y no da tregua un momento. Y en su atropella del viento lo hace crujir al sausal, lo hace crujir al sausal. El agua en los cañadones rebosa en sus palanganas, rebosa en sus palanganas. Y hacen barullo las ranas, molestando a los silbones, molestando a los silbones. Qué frío que hace afuera, que se abra una puerta entera para ganarse en las casas. Y la gente en los galpones están velando capones con resplandores de brasas.